21 Maharani Salagang, ani bumung samlak jamatia, ang BJP ni ungai Bijoy Laphaika, tai tabuk tini jeng sopat grohon naka, sopat grohon ni poreo jeta semai tanglai mani sini di sini council bobono, jeta semai tang mani sini dopani satte jaknet pui lama kerui. Bobono tiro botirono jeng CM ebong chairman sosial lagi, lek jeng hapango samung tini bangun tanglai masih tanglai kaze yang asa kai ani jeta naharmung ebong ani jatang nai kakai tomaro obisai tang mana hinai engke ani jonongkon rog ani putar sobano pharonai te ani tol ani party baro rog pharonai yang asa kai ani bangai joto yang tani chuwa subu sangu sini bobishot ni hamkrai এবং sini next generation বিশেষ খালাই sini জনজাতীয় lama ebong tui mono pharai klaisi gapono nojor goi tangnai hinai ang asa goi kisa kok samana narka jotno kunung